Okay Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para pelajar sekalian. Selamat datang ke channel Cikgu Yati. Hari ini petang ni kita bersiar-siaran di bawah Cikgu Yati channel. Siapa yang belum subscribe tu subscribe sebab saya akan buat video setiap minggu. Okey, hari ini kita akan start study mengenai subsidiary ledger. Then no, subsidiary regional. So, hmm, bersama saya dengan adalah pelajar-pelajar kuliah A2. A2, bukan kuliah ya. Praktikum A2P2. Okay, sebelum kita mulakan. Okay, siapa nak komen, you can comment dekat uh, ruangan chat. Ah, tak ada kot kalau oh, tak ada. Okay, sebelum kita nak mulakan pada pagi uh, petang ini, uh, kita jemput saudara Taqif untuk membacakan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أخت الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم احملنا حكمتك شر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب يشرح لي صدري ويشيخ لي أمري فهو قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين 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 أوكي kita tengok ni. Hmm, siapa komen ni? Hmm, Din, waalaikumsalam cikgu. Cikgu, sorry kita line slow tadi. Okay. Nak akan merajuk tadi kan. Okay, now kita nak teruskan uh, our lesson this afternoon. So, the title for this afternoon punya lesson is about uh, subsidiary journal. So, kita nak start ya. Eh? Okay. So so this is the title ya. Yeah? The big title adalah accounting cycle tapi saya hanya discuss for the uh, uh, small part ataupun subs, sub sub topic that is subsidiary journal. Okay, this is the step in the accounting cycle. Accounting cycle maksudnya perkitaran perakaunan. So, uh, kalau ikutkan for this topic, uh, topic 3 this is the second part, ya. Yeah? Sebelum ni saya dah discuss about journals, journals record, and now saya nak post to ledger. So kita kita macam mana? We want to record, so we have to make an analysis of transaction. So after transaction analysis, we must record to the journal. So saya punya previous video tajuknya ialah general journal and special journal. Now kita nak post to the ledger. So for this topic, I just focus the card subsidiary ledger only. Eh? Okay kita nombor tiga. Now kita berada dekat nombor tiga. Okay subsidiary ledger. Subsidiary ledger that means some other subsidiary ledger of account receivable or subsidiary ledger of account payable. Okay from the journal each account will be transferred to the ledger. Okay, setiap kali when you prepare the journal, dia mesti tutup dan transfer to the ledger. Ataupun kalau kamu belajar dulu, daripada journal kita post ke ledger. So, a ledger is a group of accounts that maintain systematically by a business. So, a ledger is a book, buku. And in this book, dia ada banyak accounts. So, there are many accounts in the book That one we call that book is ledger. The original format of a ledger is in the form of T account. So ada dua, satu dalam bentuk T account, satu dalam bentuk lajur. Okay, all ledger accounts must be balanced before a trial balance is prepared. So that means from the transaction, kita we must record in the journal and then we have to post to the ledger. After that, we post to the ledger, we have to prepare the Try balance. Uh, try balance ialah imbangan juga. A ledger's accounts is balanced by comparing the total debit amount with the total credit amount. So kita nak determine which one is bigger. The biggest amount tu akan ada balance. Ah, you can compare the credit and debit amount. Nanti I will show you how to get the balance. So if total debit amount is bigger than total credit amount, the account has a debit balance. Maknanya sebelah debit lebih besar daripada sebelah kredit. Maksudnya nanti dia akan ada debit balance. Nanti saya akan tunjukkan how to calculate the balance of the accounts. If total credit amount is greater than total debit amount, the account has a credit balance. Okay, I will show you how to close the accounts. Okay, now itu maksudnya ledger. So kalau nak tahu what is the meaning of a ledger is a group of accounts. So ledger ni ambil daripada mana? From the journal. Journal ambil maklumat from mana? From the transactions of analysis of transaction. Ataupun sometimes dia pakai document. Tapi untuk matriculation kita hanya guna transaction. So, we have to make an analysis of transaction. Okay, this is T account. So, when you want to record T account, kita ada belajar in topic 2, that one you have to prepare the double entry system. So, you can write down whether in the debit side or in the credit side. Contohnya debit side, kita record when there is an increase in asset. So we have to record in the debit side. Tapi kalau if there is a decrease in asset, we must record in the credit side. So T account represent for double entry system. So make sure you know how to prepare uh, the double entry system based on the transaction given. Okay this is the ledger. As I said just now dia adalah buku and then in that in that book dia ada many accounts so general dia ada dua ya satu subsidiary ledger and satu ialah general ledger so general ledger contains the balance sheet and income statement accounts maksudnya dalam balance sheet tu maksudnya ialah financial position maknanya for general ledger dia ada assets dia ada liabilities capital Owners' equity and under income statement, dia ada apa? Sales expenses. So, semuanya berada dalam general ledger. So, untuk subsidiary ledger ni ada apa? Okay, there is subsidiary ledger that contains the detail customers' accounts balances for the general ledger. So, dia adalah the number of customers we must record in subsidiary ledger from the debt customers mungkin ada customer 1, customer 2, customer 3 kita kena total up that amount dan kita masuk ke mana general ledger. Apa account kita pakai for customer account receivable. So, record of increases and decreases in a specific assets, liability, owner's equity, revenue or expenses item. Ah, memanglah ledger kita nak record Kalau increase in asset dia debit Kalau decrease in asset dia credit So you must remember the format Ataupun the rules of double entry system Okay we look at uh, how to record the ledger There are two types when you want to record the ledger The first one kita guna T account form So saya akan apply for this topic, subtopic iaitu to subsidiary ledger using T account. And another one we are using column, column form. Column, so you have to record the date in order ataupun in chronological order. And then we have to record debit side. Kalau increase in asset, we have to record in the debit side. Kalau decrease in asset, kita kena record in the credit side and then we can see the balances for that account. Tapi kalau T account, we have to calculate sama juga but we must compare debit side with the credit side and you can find out there is the bigger amount either debit or credit. So from that uh, the smaller amount, that one ada amount yang missing. The missing figure that one we call balance carry forward. Okay, kita akan belajar more detail how to prepare the account. Okay, subsidiary ledgers. So you must know there is the list of customers. Kalau under account receiver, dia adalah the list of customers. Nampak tu details to support a general ledger account. Kita nak support apa tu general ledger. So dalam general ledger, kalau account receiver dia ada satu saja account receiver. Kalau account payable ada satu tapi kalau banyak-banyak yang nama uh, the uh, customer 1 2 3 4 5 banyak sangat customer tu kita record kat mana we must record in the subsidiary ledger so subsidiary ledger is hanya dia is the list of customers name all the transaction relate to debtors with their balance so semua customers atau debtors we must record in the subsidiary ledger lepas tu we must totalkan amount tu kita transfer tu the general ledger that one we call accounts receivable ah ha, maknanya kita kena kira semua nama-nama customer dekat subsidiary ledger ha, kita kira kalau ada 3 account untuk customer kita kena record dekat subsidiary ledger kita tak boleh kacau general ledger kenapa tak boleh kacau general ledger sebab general ledger we just record untuk account receivable Control account. Control account tu maksudnya kita merekodkan jumlah uh, customer tu telah direngkaskan dalam subsidiary ledger. Kita ambil amount jumlah daripada subsidiary ledger, rekod dekat account receivable. Okay, provides the detail to support in control account account receivable. Jadi kita menggunakan account kawalan, account receivable. Account receivable ataupun account belum terima mewakili Mewakili apa? Mewakili semua nama-nama customer yang telah ditotalkan, yang telah dijumlahkan ya. Contohnya credit sale, berapa total, discount, return of merchandise, sales discount ataupun sales return, semua kita totalkan dalam mana? Account receivable. Habis subsidiary ledger ni untuk apa? Untuk individu, individu of customer's account. Okay, untuk ni subsidiary ledger of accounts payable to record all transaction that relate to creditors. Creditors tu macam pembekal, pemiutang. So, bila kita terlalu ramai suppliers, supplier A, kita beli barang niaga daripada A, lepas tu kita beli barang niaga from supplier B, supplier C, supplier D, semua nama-nama supply, kita record dekat mana? Subsidiary ledger. So, kita kena totalkan, amount from subsidiary ledger kita masuk dekat mana control accounts of account payable so totalnya ialah total credit purchase return of merchandise ataupun kita panggil purchase return purchase discount kita total ambil total amount masuk dalam account payable okey subsidiary ledger of account receivable jadi saya beritahu ni subsidiary ledger ialah subsidi ledger untuk akaun belum terima individu punya ya. Kita kena buka akaun itu secara individu. Akaun individu tu siapa? Akaun pelanggan kita. Kena buka satu persatu. Lepas kita buka, kita kena totalkan masuk dalam akaun belum terima dekat general ledger. Nama yang nama customer-customer yang banyak tu dekat mana? Subsidiary ledger. Okay, the balance of each customer account is reconciled with the account receivable balance in the general ledger to actual accuracy. Maknanya subsidi dari ledger tu adalah nama nama penghutang customer A B C D. Bila kita tambah semua amount dia mesti reconcile reconcile tu maknanya sama dengan general ledger. General ledger tu ada siapa? Ada account receivable. So subsidiary ledger ada nama customer, general ledger ada nama account receivable. So dia kena reconcile. Ah ha, daripada customer semua tu kita total masuk dekat mana? Co account control iaitu account receivable dekat general general ledger. So you can see the difference between subsidiary ledger represent for the individual account of customers manakala general ledger dia ada account receivable where you got that amount from the total of each customer. Total uh, sales sales discount semua ada ya. Okay. Bila kita prepare account receivable, kita jual barang kepada customer kan. Jadi bila kita jual barang kepada customer, kita kena record dalam first book. So, yang berkaitan dengan account receivable ialah sales journal. Uh, kita So, merchandise on credit to customer. Bila nampak je sales general, that means dia akan relate dengan subsidiary ledger of account receivable. Purchase general boleh tak? Tak boleh. Purchase general relate to account payable. Yang kedua, general general. Dalam general general tu ada apa? Sales return. so dia relate dengan siapa? Customer. So nampak tak? This one relate to customer, sales general. General general relate to customers. Dan yang ketiga, cash receipt journal. Dia relate to customer. Kenapa pula? Sebab kita receive cash from customer. And we give discount, sales discount. Kenapa kita bagi discount to customer? Because they pay within the certain period. So, apa-apa that you want to record uh, the account receivable atau subsidiary ledger of the customers, you must, you must, Relate these three journal. Tiga journal Sales journal. General journal. General journal is relate to sales return. Dan cash receipt journal ialah kita terima cash from customer. Penting ke you know this journal? Penting. Nah, sebab kalau kamu salah pilih the journal, then the answer is wrong. So for this topic, dia adalah group assignment. So make sure you know how to record subsidiary ledger. So this is the subsidiary ledger for account receivable. So they represent for customers. Customer 1, 2, 3, 4 dan sebagainya. Bila kita dah dapat this amount, kita masuk ke dalam account receivable. So account receivable represent for total of customers. So account receivable kita record kat mana? General ledger. So trial balance kita have to prepare trial balance kita hanya ambil account receivable only. Kenapa tak ambil anak-anak dia ni? Tak payah sebab account receivable represent for total of customer's detail. so this one is very important for you to prepare the trial balance. Nampak kan? Ni tambah ni dapat account receivable. So today I just want to focus uh, subsidiary ledger of account receivable dengan general ledger account receivable. Ini adalah orang kata ni anak-anak dia. Anak-anak ni kita tambah masuk dekat mak dia. Mak dia nama account receivable. Okay untuk payable, ha, ni lain pula ya. Payable ni ialah pembekal. You must have the subsidiary ledgers of accounts payable. Kenapa kena ada? Sebab Payable ni adalah supplier. Kita ada banyak supplier, ramai supplier. So the balance of each supplier accounts is reconciled with the accounts payable balance in the general ledger to ensure accuracy. Maksudnya kita prepare subsidiary ledger. There are so many suppliers. Tapi biasanya kita ada dua atau tiga suppliers lah kalau you want to prepare the answer. So from that supplier, kita kena total the amount for purchase on credit, lepas tu purchase return, lepas tu cash payment to supply, kita total kan, kita masuk dalam general ledger. Tapi before kita masukkan the amount in the general ledger, you must prepare subsidiary ledger. Sebab kita tak nak banyak. Supplier, supplier ni masuk kat general ledger kita ambil total saja kenapa pula because we are following accounting standard accounting standard ask you to prepare subsidiary ledger so daripada uh, total customer uh, suppliers kita baru pindah to the general ledger that is account payable Okay so yang relate to account payable there are three journals nah, tadi kalau sales lain kan kalau account receivable tadi sales journal, tapi under account payable there are three journals involved. The first one purchases journal. You have to record purchases merchandise on credit from supplier. Bila sebut purchases journal ingat lagi tak? Dewan kita dah belajar previous YouTube. Kalau sebutnya purchase on credit debit, debit purchases credit account payable. Ha nah, itu double entry system kan. Ah uh, sama juga number 2, general journal. Kalau purchase return kita debit apa? Debit account payable, credit purchase return. And purchase return is contra to purchases. Uh, so debit account payable, credit purchase return. Uh, Ada siapa double entry system? Perlu ke kamu tahu double entry system? Yes, because we want to prepare the accounts of payable, that accounts of receivable, and the third one, cash payment journal know, to record cash payment to suppliers. So itu put at the double entry system. So apa double entry systemnya? Debit account payable, credit cash because we are paying we paid to the suppliers tapi at the same time kita terima purchase discount kenapa kita terima purchase discount because we paid the amount within the the period let's say that you will get 2% when you paid the debt within 15 days so within 15 days tu kita dapat purchase discount so purchase discount tu adalah revenue So debit account payable credit purchase discount. Yang atas ni pula debit account payable credit cash. So cash yang kita bayar reduce because we accept purchase discount. So ini saja the journal yang involved when you want to prepare account payable. Okay. Okay, this is the summarized for account payable. Kalau ada supplier 1, supplier 2, supplier 3, 4 dan sebagainya, kita must open all the accounts of supplier dekat mana? Subsidiary ledger. After that, we have to close for each account. Accounts payable, account payable 1, 2, 3, tapi ikut nama lah. Kita kena tutup and then kita transfer to general ledger. So the general ledger kita ada account payable. Apa account payable? This is the total amount from supplier one, supplier one tambah supplier two tambah supplier three. Okay. Now you all masih bersama dengan saya tak? Hello. Takif. Hello. Kejap eh dok orang tak dengar. Yes. Okay. Yes. ada tak? Yes, benda. Ha sebab Ada ada ada. Sebab saya tempat Ha terkejut. Sebab tempat saya ni macam macam hujan kan. kadang-kadang ha, kan takut hujan ni kan dia terkeluar ke kan. Dia kadang, kadang nak bunyi hujan ni. Okey kalau hujan ni dia takut saya kalau terkeluar. Eh ni kita continue balik Okey, thank you ha, respon ya. Ha, Okey, kita sampai mana tadi? Ha, bunyi macam nak hujan ni. Okey kita sambung ya. So kita ingat ya subsidiary ledger kita nak record semua nama-nama supplier, nama orang-orang yang terlibat. Tapi dekat general ledger kita campur semua orang-orang ni kita masuk satu account induk dia. Account induk dia kita panggil account payable. Ini anak-anak dia kita record dekat subsidiary ledger. Kita tambah semua anak-anaknya kita masuk dekat account emak dia. Account emak dia kita panggil account payable. Yang mana yang penting untuk trivalent yang penting ialah kita kena tengok dalam general ledger. Uh, hopefully you can understand. Okay now, okay this is the uh, transaction ni saya dah discuss uh, previous video. You have to prepare the journals, special journals and general journal. So today saya tak fokus kepada journal. Yang saya fokus for today ialah berkaitan dengan subsidiary ledger. And, uh, lagi satu subsidiary ledger tu ada dua. Satu subsidiary ledger, account receivable and subsidiary ledger, account payable. So, saya highlight yang mana penting ya. Eh. Okay, number one, March satu ni, dia tak relate dengan mana-mana sebab dia cash receipt jenis, dia tak ada nama account. Kita nak, macam mana kita nak tahu dia relate subsidiary ledger ni? Kita tengok, ada tak ada uh, account payable dalam? double entry system. Ha, ini kita dah discuss for general. So hanya saya fokus untuk ledger. So this is the first one March 1 kita record cash receipt journal debit bank credit capital saya tak ulang saya sebut saja because we have discussed in previous video. Okay number 2 purchase a vehicle on credit. Tapi on credit tu dia bukan account payable tapi notes payable dan dia tak berkaitan dengan ada uh, merchandise dia berkaitan dengan vehicle so general general tak terlibat so debit vehicles credit notes payable yang ketiga ni march 3, 3rd of march purchase from supplier tapi dia bayar check so dia tak terlibat ya cash payment general dia tak ada account supplier kenapa dia bayar kita the customer bayar check to supplier so tak terlibat any subsidiary ledger. Kenapa kita nak cari that amount yang terlibat with account receivable? Okay, fourth of March. Okay, this the business trade ni ialah biscuit. So, 100 box of cookies sold on credit to Chasney Enterprise on credit. Ha, ini kita masuk dalam sales journal kan? Okay, dalam sales journal double entry-nya debit account receivable credit sale. Siapa nama account receivable kita kena specific. Chasni Enterprise. So Chasni Enterprise kita kena record dalam subsidiary ledger nanti. Okay seterusnya so merchandise to Dani Enterprise. So Dani Enterprise tu ialah kita punya account receiver. Siapa nama account receiver? Dani Enterprise. So kita akan record dekat mana nanti? Subsidiary ledger. So from sales journal, you must record, transfer the amount to subsidiary ledger. Okay, 11 of March, purchase on credit from Doremi Enterprise. Ah, ha, tampak tu, purchase journal. So ada nama siapa? Debit purchases credit account payable. So account payable, dia relate dengan account payable. Siapa namanya? Doremi Enterprise. So Doremi Enterprise kita kena record dekat mana? Subsidiary ledger. Account payable. Ha, lepas tu kita kena pindah dekat mana General ledger pula Okay the next one Jasni Jasni return faulty goods ha, Kita tahu tadi Jasni just, just Enterprise tu siapa Our customer kan So general-general Debit, sales return, credit account, receivable ha, Nampak ni account receivable Account receivable tu siapa nama orang tu Jasni Enterprise So nanti Jasni kena record dekat mana subsidiary ledger of account receivable jadi subsidiary ledger ni apa nama-nama orang nama-nama customer receive payment from jasni enterprise so sama lagi kita kena record jasni ada account receivable so maknanya kita, kita kena record dalam subsidiary ledger siapa namanya jasni enterprise so kalau kamu perasan jasni enterprise ada tiga transaction satu sold goods on credit Kedua dia pulangkan barang dan ketiga dia bayar kepada kita. Ha, dia ada tiga transaksi berkaitan dengan Jasni. -Nee. Kita kena buka akaun Jasni. -Nee. Dekat mana akaun Jasni? -Nee? Dalam subsidiary ledger. And seterusnya 16 we see credit memo from Doremi Enterprise General Journal. Ha, memang kita record General Journal. So debit account payable credit purchase return. So kamu nampak debit account payable. Siapa nama account payable? You look at the question. Doremi Enterprise. So Doremi Enterprise is our our supplier. So you must record dalam mana? Subsidiary ledger. Lepas tu kita kena totalkan masuk dalam general ledger account payable. Okay seterusnya 21st of March send a check kepada Doremi. Ha, nampak tu Doremi tadi kita tadi kita beli barang from Doremi, Doremi sekarang ni kita pulangkan barang. So terlibat lagi nama account payable. Siapa namanya? Doremi Enterprise. So kita kena record dekat mana? Subsidiary ledger. And you should know the transaction ini dia. Okay, the, the next one, 22nd March. Purchase biscuit from Wali Enterprise. Wali Enterprise. Siapa Wali Enterprise ni? Ha, kita beli from supplier. So apa double entry? Purchase general. Nampak ni purchase general, purchase general ni mesti terlibat dalam subsidiary ledger. Ada tiga kan? Purchase general, cash payment general dan general general. Itu ha, tu di bawah account payable. So nampak tu account payable debit. Ya ni sebenarnya kredit ni. Debit purchases, credit account payable. Okay ni pembetulan ya. Credit account payable. The amount is 41,000 625. Lepas tu dia beli kan? Okey, kita kena record dekat mana nanti? Nama dia Wali Enterprise. Kat mana kita nak record Wali Enterprise? In the subsidiary ledger. Okey, yang ni 31st March ni tak terlibat dengan subsidiary ledger. Kita record dengan cash payment journal, cash receipt journal. So the first one kita dah record the business transaction into the appropriate journals. So you can refer my previous YouTube saya dah buat tentang uh, special journals and general journals. Sekarang kita nak buat yang mana? The second one. Post the journal entry to subsidiary ledger of accounts receivable and accounts payable. So kita dah buat analysis of transaction. Analysis of transaction tu maksudnya apa? Kita dah analysis siapakah account payable, siapa tak account receivable mana satu sold goods on credit semua kita dah analisis so this is the conclusion dia so conclusion ni kalau kita tengok subsidiary ledger ada dua nampak tu siapa nama dia chasni enterprise and dani enterprise so kamu kena buka these two account di bawah subsidiary ledger bila sebut ledger there is a book dalam book tu ada debit and credit side And then you have to close that account to calculate balance carry forward. Okay, apakah related journal? Journal, just now saya dah highlight sales journal, general journal, journal and cash receipt journal. So, bila sebut saja subsidiary ledger of account, receivable, ini lah tiga journal. Okay, so kita ada berapa dia punya customer? kita ada dua, Justy Enterprise and Dani Enterprise. So kita kena buka berapa akaun? Kedua-dua ni kita kena buka. Okay now kita nak check balik. Nampak tu nama dan nama Dani. Dia ada dekat mana? Sales Journal. Ha, tu yang pertama kita tengok ya. Ha, ni yang pertama kita simplify kan bila kita tengok Sales Journal. Ada nama Justy dan Dani. So kita kena record nanti dalam account receivable, debit, ni ni debit apa debit accounts receivable nanti tapi account dia secara berasingan Jasni dan Dani ah ha, tu cara nak buka account nanti saya tunjuk jadi ada dua transaction satu transaction jualan kepada Jasni dan satu transaction jualan kepada Dani kita kena buka dua-dua account Jasni dan Dani berdasarkan double entry system yang mana double entry system tadi yang mula-mula saya tunjuk tadi kan okey The next one ialah general General. Kita Fokus dekat siapa? Jasni Tadi kita jual barang kepada Jasni. Sekarang kita Terima sales return Pulangan jualan Daripada Jasni. So kita Kena record dalam account Jasni Enterprise. Jasni Enterprise berada di mana? Subsidiary Ledger. Okay Sekarang kita fokus sales General tu. Sebab Doremi ni ada Tapi Doremi ni ialah payable saya nak fokus apa? Saya nak fokus sales sales pula. Account receivable ataupun subsidiary ledger of account receivable. Okey, tu jurnal yang kedua. Dan jurnal yang ketiga ialah cash receipt journal. Ada kaitan dengan Jasni. Nampak tu dengan Jasni. Kita terima duit from Jasni dan kita terima kita beri diskaun, sales discount kepada Jasni Jadi kita terima tunai daripada Jasni Amount dia RM15,680 Kenapa pula? Kita dah tolak pulangan jualan Dan daripada pulangan jualan kita dapat RM16,000 Lepas tu daripada RM16,000 tu Dia bayar tempoh yang ditetap So kita dapat hanya cash RM15,680 Kenapa dapat sikit? Sebab kita dah bagi diskaun Kita fokus Jasni je Sebab kita nak buka account Jasni Okay this is the answer for subsidiary ledger Yang pertama siapa nama dia? Jasni Okay kita tengok uh, the transaction Secara urutan Ataupun kita record dalam uh, The account in order In chronological order The first one kalau kita tengok the transaction Kita ambil this amount from Sales journal kita tengok sales general tadi ada nama Jasni. So debit account receivable nama dia Jasni credit sale. Ha, ini double entry system. Kita dah belajar topik tu. Make sure you must expert in recording double entry system. Okay lepas tu kita ringkaskan lagi daripada transaction. Just now kita dah buat analysis of transaction. March 12 ataupun 12 of March sales return. Daripada mana maklumat kita ambil? From general journal. Ada nama Jasni. Kita jual, lepas tu Jasni pulangkan tarikh 12 Mac. So tolak 800. Apa double entry sistemnya? Debit, sales return, credit, Jasni Enterprise. Jasni Enterprise ni siapa? Account receivable. Tapi kita tak boleh record terus account receivable. Kita kena record dalam subsidiary ledger account receivable. And Next, seterusnya ialah cash receipt journal. Kita ambil daripada cash receipt journal. Debit cash, debit sales, discount, credit, just me, enterprise. Okay, at the end of the month, kita kena balance. Debit totalnya 16,800 equals to credit side 16,800. So, maknanya dia tak ada baki nak bawa ke bulan berikutnya there is no balance carry forward to the next month kenapa sebab the debit side 16000 kita totalkan debit side 16800 equals to the credit sides 16800 ini adalah jasni enterprise customer yang pertama kita tengok pula customer yang kedua iaitu dani enterprise kita kena buat account untuk Dani Enterprise. Kalau kita tengok Dani Enterprise ada satu saja transaction untuk Dani. Daripada mana? Daripada sales journal. 6 March debit Dani Enterprise credit sale amount dia 20,000. Ada lagi tak tentang Dani Enterprise? Tak ada. So kita close the account. Ah ha, ini kita panggil you have to close the account want to calculate the amount of balance. So ini dia panggil debit balance. balance dia di sebelah debit. So kita tengok 10,000 sebelah debit is greater than credit side. Yang ni kosong. Asalnya sini jadi satu. Tapi kita imbangkan sebelah debit, kita kena imbang sebelah kredit. Yang beza dia missing figure ni kita panggil balance carry forward. 10,200. Dan bila kita bawa the next month dia adalah mempunyai baki debit balance. Biasanya aset mempunyai baki debit balance. So baki debit balance ni untuk apa? Because kita nak record sama dalam general ledger. Ha ni dia. Okay, this is the combination of customer A, siapa nama customer A tadi? Jasni Enterprise, yang kedua tadi Dani Enterprise. Kita gabungkan semua Makluman Dani Enterprise dengan Jasni yang pertama kita tengok daripada sales journal. Dalam ni ada siapa? Ada Dani Enterprise dan Jasni Enterprise. Jasni Enterprise tadi amount dia 16,800 dan Dani Enterprise amount dia 10,200. Bila kita campur kedua-dua ni, campur ya, kena campur. You have to add Jasni Enterprise sales dengan Dani Enterprise kita dapat total dalam account receivable RM27,000. So I just told you just now, general ledger account receivable adalah total untuk all individuals account of customers. Kita kena total kan. Okay, untuk sales general, sales return kita ambil daripada general general. Ini di bawah siapa tadi? Just need. Kita kena record dalam account receivable. Just need enterprise butiran daripada Jasni 800 tapi kita tak tulis Jasni lah kita dah masuk nama account receiver dan yang kedua ni pula daripada maklumat daripada mana Jasni juga just Jasni ada yang seterusnya sales discount kita ambil maklumat tentang Jasni dan balance ni adalah balance daripada siapa daripada Dani Enterprise ha Dani ya Jasni dia tak ada balance seimbang so bila kita campur semua ni kita akan dapat 27,000 tambah yang ni sebelah ni kurang 27,000 dan mesin figure ni mesin figure ni balance carry forward ah, oh, ni bukan D ni balance carry forward ya 10,200 so this is the balance carry forward bawa ke next month dia menjadi balance brought forward 10,200 untuk uh, pengetahuan you all balance brought forward 10,200 ni adalah mewakili Dani Enterprise. Just ni enterprise dia balance kiri dan kanan. Okay, the next one kita tengok accounts payable. Ada dua nama accounts payable. Macam mana kita tahu? Based on the transaction banyak banyak tadi kita dapati ada dua account payable iaitu Doremi Enterprise, Wali Enterprise. Dan jurnal yang terlibat ini mesti jurnal ni memang ini jurnal yang terlibat. Purchase journal, general journal and cash payment journal ini saja yang terlibat ha tak boleh yang lain dah so kita simplified ataupun kita tengok balik uh, purchase journal saya simplifiedkan for you kalau kita tengok purchase journal kita ada dua supplier satu Doremi Enterprise satu Wali Enterprise so nanti kita kena buka account Doremi Enterprise kita kena buka Wali Enterprise kita buka akaun ni kat buku apa? buku tu dipanggil subsidiary ledger. Ha kita tak boleh buka dalam general ledger. General ledger adalah total untuk accounts payable. Okey, tu agenda yang pertama. Dan ini pun represent debit credit. Bila kita buka akaun you must know double entry system. Okey, this one kita fokus Doremi Enterprise saja. Tadi kita purchase From Doremi Enterprise Sekarang ni kita return The purchase return Apa double entry dia? Ah, ni dia buat account payable, debit, credit, purchase return So kenapa penting? Because we want to prepare the account of Doremi Enterprise Kenapa? Sebab they want is subsidiary ledger Ledger ialah account Okay Again kita tengok cash Cash payment journal ada lagi nama Doremi. So kalau ikutkan Doremi ni ada tiga transaction. Pertama kita purchase merchandise on credit from Doremi. Yang kedua kita return. Purchase return to Doremi because of the goods damage. Yang ketiga we paid Doremi Enterprise dan kita terima purchase discount. So we must open Doremi Enterprise account. Kenapa? Sebab kita dikendaki prepare subsidiary ledger. Okay. So kita tengok, uh, kita hanya fokus subsidiary ledger. Okay, kita tengok the first uh, uh, account payable subsidiary ledger ya, bukan general ledger. General ledger ingat dia adalah total accounts payable. Yang ini kita buka individu. account secara individu. Okey yang pertama kita tengok transaction tadi from previous one. Kita ambil this information from purchase journal. Ada purchase journal apa double entry nya? Debit account purchases credit Doremi Enterprise. Ini double entry system. So dekat Doremi Enterprise kita letak kredit. Kenapa letak kredit? Because that is memang credit sebab liability. So dia increase in liabilities. And dia punya partner dia siapa nama? Purchases. Dan kita record this in order lah. Yang kedua seterusnya dia rosak. Kita pulangkan the damage goods to Doremi Enterprise. So apa double entry system? Debit Doremi Enterprise Credit Purchase Return. Tarikhnya 16 of March. Ha, nampak tak urutan? Mula-mula kita beli. Lepas tu rosak kita pulangkan 16. Lepas tu kita bayar hutang within the the certain period kita dapat discount. So kita ambil maklumat ni pada mana? Cash payment journal. Ha, kamu tengok cash payment journal from previous notes tadi. So debit Doremi amount dia 513,500 dan debit debit Doremi juga tapi kredit purchase discount 1048. So So that bila kita record all the transaction for Doremi Enterprise you must close the account for Doremi Enterprise Bila kita tutup the account we can find out that the debit side equals to the credit side so that means there is no carry forward balance tak ada balance kenapa tak ada balance sebab amount di sebelah debit sama dengan amount di sebelah kredit. Tak ada balance tu maknanya tak ada hutang lah. Kita dah settle hutang kita dengan account payable. Jadi Doremi Enterprise ni dah tak ada apa-apa hutang. Kita tak berhutang dengan dia dah. Okey tu Doremi. Kita kena buka lagi satu account. Sebab kita ada dua supplier. And another one ialah Wali Enterprise. Wali Enterprise kita ada satu je transaction for Wali iaitu purchases 41625. So adalah purchases. Berapa bulan? 22 March. Ada lagi tak transaction kita dah cari tak ada. Dia tak ada lagi dah. Dia tak ada dalam uh, general journal, dia tak ada dalam cash payment journal ada satu. So at the end of the month, you must close Wali Enterprise. Macam mana kita nak close? Kita tengok debit side dia kosong. Ah uh, credit side ada 41625 the transaction. So kita balance debit with credit and this is the missing figure. Missing figure ni ialah baki hantar ke bawah. Balance carry forward. Baki ini menunjukkan kita berhutang dengan Wali Enterprise. Dan kalau kita tengok dia punya baki in the credit balance. Semua account payable adalah liability dan liability biasanya baki dia memang di sebelah kredit. Kenapa kredit menunjukkan hutang kita dekat dia ada? Bertambahlah ada lagi kan? Okey dah habis. So kita dah settle subsidiary ledger. Sekarang ni kita kena gabungkan wali tadi dengan siapa tadi? Wali dengan siapa lagi? Doremi Enterprise dengan wali ni kita gabungkan. Kita masuk dalam general ledger. Ha, ini ni dia general ledger. This is the combination of Wali Enterprise dengan eh, Wali pula Ayolah Wali Enterprise dengan Doremi Enterprise. Okay untuk purchase ni kita tengok purchase general. This is the combination. Nah dalamnya ada dua. Dua supplier kita beli daripada dua supplier. Seorang tu namanya ialah Doremi 52600. Eh, seorang je. Eh, kejap. Ya. Hmm. Jadi dua tadi ya. Oh, salah ada satu lagi ya. Ada satu lagi dia punya amount. Ha, nanti sekejap ya. Saya, uh, saya small kecilkan sekejap. Okey, dia ada amount kat sini ya. Saya betulkan sekejap ya. And so. And so. Uh, ha, kejap ya. Dia dah terpadam ke tak? Ha, ada lagi kan ha, Ada pembetulan saya nak betulkan Sikit tadi mana tadi uh, Account payable tadi ada Pembetulan sebab di sini Saya tercicir The account payable berapa account payable Yang saya tercicir tadi Ini dia Kita ada lagi satu 52000 Tambah Dengan uh, Purchases under wali Enterprise 41000 Jadi berapa total kat sini Totalnya ialah sini ni. Ha, totalnya ada dua ya sini. 94,225. Ha, saya nak sepatutnya dia total keseluruhan. So, bila campur semua ni, kita akan ada balance 41,625. 41,625 ni adalah yang kita belum bayar kepada ni. Okey, That is the correct amount. Nampak tak amount saya dah betulkan tu? Ha, nampak ada lagi saya nampak dah. Okay betul lah tu dia. Pembetulan saya dah betulkan sebenarnya. Okay now kita sambung balik tadi. Okay inilah combination between Doremi Enterprise. Ha, ni dia. Dalam ni ada purchase journal. Ada siapa dalam tu? Kita dah gabung dalam general ledger. Iaitu kita panggil control account account payable, akaun kawalan, akaun belum bayar. Macam mana kita dapat RM94,225 kamu refer RM52,600 uh, tambah dengan hmm, tambah dengan RM400,000 400, RM41,625 eh, ni dia. RM41,625 ni yang lagi seorang tu, Wali Enterprise. Kita dah bayar hutang, semua hutang Doremi, kita dah bayar. Yang belum bayar tu siapa? Ialah Wali Enterprise. So kita tutup, kita akan short di sebelah debit. Kekurangan. This is the missing figure di sebelah debit. Kita tengok amount yang paling besar di sebelah kredit. RM94,225. Dan dekat sini kurang RM41,625. So this is the missing figure. Dan missing figure ni kita panggil balance carry forward. Itu menunjukkan kita masih berhutang dengan account payable siapa nama account payable kita tengok dekat subsidiary ledger namanya ialah wali enterprise. Hmm. So kita bawa to the next month dia akan menjadi baki bawa ke bawah. Ni baki hantar ke bawah. Dapat total bila kita bawa baki ke bawah. Ke bawah ini adalah uh, wali enterprise yang kita, kita belum bayar. So ingat ya general ledger is the combination for all account payable from subsidiary ledger. So semua individual account kita kena buat dekat subsidiary ledger dan kita kena gabungkan dalam accounts payable under general ledger. Kalau kita nak sediakan try balance kita ambil amount dekat mana? General ledger. Okay. Habis. Thank you. Okay. So hopefully you can understand my ni kan. Okay, kita tengok, ha, uh, boleh kita tengok komen-komen dia orang ni ya. Hmm. Din tadi. Oh ni dia mana maju, uh, uh, tak kan. Okay, Haikal. Okay, where, ni Haikal ni yang baru tadi kan. Okay, yes Haikal. Selamat datang ke College Matriculasi Negeri Sembilan. Uh, Munira. Munira mana? Munira tak ada dekat uh, studio tak masuk studio. Tadi apa macam nak masuk studio. Okey tak apa. Saya masih bersama Madam Alright. Ada. Ada. Yes Madam. Okey yes Erika. Yes Madam. Yes. So this is part your assignment. So make sure you understand how to record. Okey Nurhidayah. Yes Madam. Ha uh a -huh, yes. Nurul Nadila Oh ni my student ni My ex student tahun lepas Hi uh, Nadila Nadila ni adalah student saya Last year Account dia dapat A hmm, Pandai kan Hi uh, uh, Nadila So hopefully student-student saya yang baru-baru ni pun mesti dapat A Kakak-kakak ya. dapat A kan Okay Nur Syakira Hamzah led Ledger Ledger dengan bookkeeping Lain ke madam? bookkeeping ni buku, buku catatan juga. Ah ha, lebih kurang samalah. Tapi ledger ni dia banyak nama, ledger arm, um, ledger khas. Kalau book, bookkeeping ni umum. Buku bookkeeping yang kamu beli tu dia umum. Tapi kita kena labelkan sendiri. Contohnya subsidiary ledger. Tapi bentuk dia memang bookkeeping lah. Hmm. Okay, amin, amin. Nah, ni monila, monila masuk malam. Okay Din, amin. Amin. Okay habis. Okay, saya sudah sampai penghujung dia hampir-hampir satu jam. So saya dah um, inform, this is the um, part your of your assignment. that you must understand how to record all the transaction into the journals. And then from the journal, you must uh, apa, make an analysis one satu subsidiary ledger, account receivable dan account payable. Okey, kita dah habis penghujungnya. Jadi saya pun tanpa membuang masa. Jadi saya harap semua kamu faham dan cuba buat revision. Jadi tanpa membuang masa, saya berjemput saudara Amir untuk baca doa penutup. Okey, Amir. Uh, boleh dapat dengar? Ha, ah, boleh dengar. Dengar, Miriam. Okay. Ha, ah, dengar sangat. Auzubillahimmanasyaitanirrojim. Okay. Itu, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والأس إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين Okey, kita jumpa lagi. Bye semua. Assalamualaikum. Bye.